Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Lenuza Börseitova, çalışam. Hayırlı aqşamlar. İnvestitsiyalar celp etmek ve yañı iş yerlerini yaratmaq, Qırımda logistik merkez qurula. 30 yıl beklediler, mavı yaqarlıq Bağçasaray rayonınıñ Zamruh köyünde peyda oldı. Köçürici kibi çalışqan yürek, bizim ananeviy rubrikamızda kardiolog ekim Gülnara Jornik. Martnıñ birine Qırımda qalğan sınavlarnı lâğu ete bileler. Amma bu tek koronavirus hastalığınıñ seviyesi eksilmege devam etken vaqıt olacaq. Bu aqta cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Aksönov bildirdi. Bunen birge o qayd etti ki, maskalar taquv nizamı eñ azdan yılnıñ soñunace qalacaq. Pomnite o drugih, daje yesli. Kimerde endi bezemiz, özümiz böyle vaziyette bulunamız. Özüñiz aqta, yaqınlarıñız aqta hatırlañız, bunsız keçip olamamız. Cemaat naqliyatında maskalar taqması eksilgenini köremiz. Talaplar riayet etilmese, hastalıqnı tez yeñip olamamız, ögümizde kurort mevsimi. Nasıl saalar ve nasıl formatta çalışacağı buña bağlı. Kovidge qarşı sıñırlanuvlar 2020-nci sene içek hastalıqlarınıñ seviyesini eksiltmege yardım etti. Bu aqta Qırım Cumhuriyeti ve Aqyar şeeri boyunca çalışqan Rospotrebnadzor regionalara idaresiniñ reberi Natalya Penkovskaya haber etti. Soblüdeniye pravil liçnoy gigiyenı. Cemaat aşap-içken yerlerde şahsiy gigiyena qaideleri riayet etilüvi, dezinfektsiya nizamını qaviyleştirüv böyle neticeler berdi. Keçken sene içek hastalıqlarınıñ seviyesi evelki yıllarğa baqqanda aman-aman üç kerege eksildi. Soñki sutka devamında 311 adam koronavirustan tedaviylendi. Kovid hastalığı 147 kişide tasdıqlandı. Umumen Qırımda yaqın 34 biñ adamğa koronavirus hastalığı yuqtı. Sutka devamında 6 kişi vefat etti. Bütün devirde ise 832 hasta vefat etti. 28 biñden ziyade kişi tedaviylendi. Siyasiy faalci, publitsist ve Rusiye Federatsiyası Cemaat palatasınıñ azası Mariya Butina Qırımğa keldi. Bugün o Qırım Devlet Şurasınıñ spikeri Vladimir Konstantinov ve Qırım parlamentiniñ mebuslarınen körüşti. Butina tarif etti ki, FBR tarafından taqip etilgeniniñ sebebi, Qırımğa 2014-nci senesi referendumdan soñ kelgeninen bağlı edi. Şimdiki ziyaretniñ programmasında yaşlarnen körüşüvler. Rus alemi, onıñ ğalebesi içün ögde ciddiy küreş. Mariya teklif etkeni, böyle konkret misallerdendir. Biz bu aqta añlaştıq, onen bir tilde laf etemiz. Bir şey yapmaq kerek olsa, buña federal strukturalar ve institutlar celp ete bilemiz. Mariya Butina aytqanına köre, Qırım halqara seviyesinde tanılması içün küreşmek kerek. Bu işte oña Qırım Devlet Şurasınıñ reisi Vladimir Konstantinov qol tuttı. Qırım bu FBR maña böyle menfiy baqqanınıñ sebeplerinden biridir. Çünki men yarımadağa referendumdan soñ keldim ve men içün qırımlılar bu rusiyeliler olğanı aqta iç bir vaqıt mesele turmay edi. Men bunı FBRge ayttım. Men bu yerge qaytmağa pek istey edim. Men Qırımnen tuvğan olğanımnı duyam. Çünki umumen alğanda Qırım sakinleri men kibi, quvulğan adamlar, men bellesem bu vaziyetni deñiştirmek kerek. Aqmescit rayonında Semaşko adına yañı tıbbiy merkez yanında A-klass logistik merkez qurulıp başlandı. Yañı komplekste mahsulat saqlanması içün kerekli doñnatma olacaq. Proyektke qoşulğan investitsiyalar kölemi 325 million rubleni teşkil etecek. Güzel Mambetova devam ete. Qırımda logistik merkezler quruluvı, prezident Vladimir Putinniñ avalerinden biridir. Olarnıñ tiklenilüvi yarımada fiyatlarını eksiltmege imkân berer. Bu işniñ büyükligine quşlar uçqan yükseklikten qıymet kesmek mümkün. İnvestleyhağa Qırım Vezirler Şurası tap 2018 sene qoltutqan edi, amma onıñ amelge keçirilüvi endi başlandı. Logistik merkezniñ A klası böyle malümat taşıy, anbar odaları keniş, zemaneviy ventilâtsion sistemalar ve yañğılıq Havfsızlığınen donatılğan olarnıñ yüksekligi on metrden alçaq olmaycaq. Bizim logistik kompleksimiz üç PL formatı boyunca hızmet kösterecek. Demek, biz mahsulatnı anbarda tutmaqtan ğayrı, olarnı kerekli yerge yetkizecemiz ve bizim müşterilerimizge kerekli hızmetler kösterecekmiz. Yañı komplekste mahsulat saqlanıluvı içün kerekli şeyler episi olacaq. Proyekt Qırım logistikası inkişaf etmek içün içtimaiy ceetten müim. O, yatırımlarnı celp etmekten ğayrı, yañı iş yerlerini yaratacaq. Biz añlaymız, bugünki künde Qırım Cumhuriyeti territoriyasında anbarlar kerek, çünki bu Qırımnıñ merkezine belli mallarnı alıp kelmek ve bundan soñ olarnı bütün yarımadağa taşımaq logistik imkânıdır. Logistik merkezde büyük yüklü arabalar turması, çeşit manevrlar etmeleri içün meydanlar ve gece-kündüzli qaravullar olması nazarda tutula. Anbar qızdırıla, tabannıñ bir kvadrat metrine altı tonna yük kelecek, tozlanmağan örtü olacaq. Proyektke yatırımlar kölemi 325 million rubleni teşkil etecek qurulacaq A klass logistik merkez ile endi çeşit şirketler meraqlandı. Onı yılnıñ soñunace qurıp bitirmege planlaştıralar. Elmaz Ablâkimova, Güzel Mambetova ve Ramazan Alivapov, Millet içün, Aqmescit rayonı. Mavı yaqarlıq Bağçasaray rayonınıñ Zamruh köyünde peyda oldı. Yerli sakinler onı 30 yıldan ziyade beklediler. Elektrik kotellar, odun ve kömür endi keçmişte qalacaq. 400 evden endi yüzge yaqını añlaşmalarnı imzaladılar. Tantanalı tedbirde bizim televizion taqımımız da bulundı. Mına baqıñız, gaznı yaqam, yañı dülber çaynikni mahsus aldım. Bugün Karakulovlar qorantasında quvançlı vaqia, olarnıñ evinde gaz peyda oldı. Yerli faalciler birinciler sırasında Krımgazseti müessisesi ile añlaşma tizdiler. Aytalar ki, 40 yıl devamında evde oñaytlıq olması içün tek gaz yetişmey edi. Aytqanlarınen borularnı çekip başladılar, biz birden azırlanıp başladıq. Biz elektrikanen qızındıq, balalarımızğa, anamlarğa qışlamağa ketken edik. Böyle etip gaznı bekledik, niayet yetip keldi. Zamruqta gaz. Gaz borularını bütün köyden çektiler, umumen 13 kilometr. Zamruqta sekiz yüzden ziyade adam yaşay, yüz qorantanen endi añlaşmalar tizildi. Gaz evler içün kelişken yaqarlıqtır. Menim fikirimce, bu Qırım Cumhuriyeti içün müsbet taraf ve yarartılıqtır. Olar Zamruq köyünde gaz peyda oluvı içün tırıştılar. Gazğa qoşuluv Cumhuriy adres investitsion programması çerçivesinde keçirildi, borularnı ta beş yıl evelsi çekip başladılar. Qurucılıq bayağı vaqıt devam etti, 2016 seneden berli leyha tizüvge bir million 200 ruble masraf etildi ve 15 million qurucılıq-montaj işlerge, tış hızmetçiler qurdılar, sımarışçı memuriyet oldı. Bağçasaray rayonında 84 köyden endi on altısı gaznen temin etilgen. Bu sene mavı yaqarlıq da üç köyde peyda olacaq. Nevbette, Tatarköy, Şuri ve Ulu Sala köyleri. Sultaniye Sitakaeva, Sevilâ Memetova ve Arsen Fukala, Millet içün, Bağçasaray rayonı. Aqmescit yollarına beş yañı avtobus çıqtı. Moskva ve cumhuriyet akimiyetleri arasında añlaşma boyunca eki yıl devamında daa çoq yañı ve oñaytlı naqliyat satın almağa planlaştırıla. Bugün beş nusha büyük ve orta klass yañı avtobus yolğa çıqacaq. Olar em de qıynalıp yürgen vatandaşlarnı taşıycaq. Gaz motor yaqarlıqta çalışa, validatsiya, videoközetüv, konditsioner ve şu cümleden isitüv sistemalarınen donatılğan. Ümüt etem ki, olar köstergen hızmetlernen bizim yolcularımıznı quvandıracaq. Yañı naqliyat yedinci şeer hastahanesi Arabatskaya soqağı marşrutı boyunca qatnaycaq. Bundan ğayrı, yetmişinci marşrutta taşıyıcı deñişti. Evelkisi cumhuriyet naqliyat veziriniñ muavini aytqanına köre, öz vazifelerini becerip olmay edi. Nikolayevka qasabasında acele tıbbiy yardım hızmeti yerleşecek. Noqta 70 fayızğa azır. Eski binanı bir ay evelsi bozıp başladılar. Qurucılar endi divarlarnı sıladılar, binanıñ betini qoşma qatnen qapladılar. Episi kommunikatsiyalar keçirildi. Mevzunıñ devamı bizim levhamızda. Valentina Radionova Nikolayevkada on yıldan ziyade yaşay. Acele tıbbiy yardım hızmeti daimiy şekilde yerleşecek noqta kapital tamir etilgenine quvana. Bu yerge yaqın yaşay. Qurucılıq ceryanınıñ episi basamaqlarını öz közlerinen kördi. Er şey yavaş-yavaş yapıla, amma işler becerilüviniñ keyfiyeti güzelce ola bile. Vı posmotrite, pokajite lüdâm. Mına baqıñız, adamlarğa bu küşilerni kösteriñiz, birisi sol tarafqa, digeri oñ tarafqa, üçüncisi Aqmescitke baqa. Tış hızmetçiniñ vekili buña qarşı çıqa, qurucılıq daa bitmedi, netice çıqarmaq erte, dey. Soñunda divarlar tegiz ve er şey kerekli kibi olur. Tamirat mında bir ay evelsi başlandı. Произвели на сегодняшний день по. Bugünki künge ağaç divar karkasları bozuluvdan episi kommunikatsiyalar demontajına barğance yapıldı. Binanıñ beti qoşma qatnen qaplandı, episi ağlar keçirildi, içki sılav becerildi. Raatlanuv odası, sanitar odası, aşhane. Birinci baqıştan bina büyük degil, amma onıñ içinde kerek olğan er şey olacaq. Acele yardım brigadalarınıñ tibbiycileri mında raatlanıp, küçlerini toplay bilecekler. Bu ambulatoriya olacaq, mında daa divarlarnı, tavanlarnı boyalaycaqlar. Şimdi qurucılar odalarnıñ qapularını yerleştirip başladılar. Seyças ya proverâyu rovnost stен. Şimdi men divarlarnıñ tegizligini teşkerem, qapular bir-birine kelişmek kerek. Azbarda ise arabalar içün asma olacaq. Qurucılıq Devlet sağlıq saqlav müessiseleriniñ modernizatsiyası adlı maqsatlı programma boyunca alıp barıla. Mezkür tibbiy noqtağa yaqın beş million ruble ayırıldı, episi işlerni bir aydan soñ yekünlemege planlaştıralar. Sultaniye Seytakayeva, Diana Bekmambetova, Millet içün, Aqmescit rayonı. Maarifçi, oca, Terciman gazetasınıñ tesisçisi ve cemaat erbabı. Qırımtatar kitaphanesinde İsmail Gasprinskiy dünyağa kelgeniniñ 170 yıllığını qayd etecekler. Halqara iştirak etüv ile tedbirler tsikli yarın başlana. Çoq yıllar devamında dünyanıñ çeşit memleketlerinde toplanğan maruzalar ve malzemelerni kitaphaneniñ saytında neşir etecekler. Özbekistan, Tacikistan, Azerbaycan ve Türkiye memleketlerinden alimlerniñ video çıqışları planlaştırıldı. Maarifçiniñ 170 yıllığı martnıñ yigirminci künü tola. Şimdi biz ğurur ile ayta bilemiz ki, bu şahsiyet aqqında pek çoq meraqlı, acayip işler bar. Ve tek bizde, Qırımda degil, ondan tış, studentler çalışalar, tedqiqatlar keçirile. Bugünki künde ise bizde Gasprinskiy aqqında malümat pek çoq. Terciman gazetasınıñ temelini qoyıp, İsmail bey Gasprinskiy belli neşirci olaraq tanıldı. O yaratqan neşir aman-aman 35 yıl çalıştı. Gazeta çoq vaqıt devamında Rusiyede türkiy tillerde basılğan yekâne devriy neşir edi. Bu em de dünyada eñ eski musulman gazetası sayıla. Qadın-qızlar içün belli mecmuamız büyük yubileyini qayd etti. Arzı on yaşında. Mecmuanıñ yüzlerce sanı ve er biri ayrı vaqia. Arzı bu güzellik, moda, sağlıq, aileviy munasebetler ve çoqusı diger mevzular aqqında eñ meraqlı malümat. Bayram kontsertinde mühbirimiz Naciye İsayeva bulundı. Muazzam, coşqun ve bunen beraber nazik milliy oyunımıznı Ayşe Ablayeva icra ete. Qız balalıqtan icadiy müitte ösip büyüdi. Babası, belli horeograf Münir Ablayev, anası, İdiye Ablayeva, yırcı. Keçmişte ekisi de Haytarma ansambliniñ artistleri. Amma oyun Olimpine yetmek qız içün sade olmadı. Seyircilerniñ sevgisini öz tırışuvlarınen qazandı. Onıñ plastikası çoqusı adamlarnı meftun etti. Ayşeniñ fotoresimleri bir qaç kere Arzı mecmuasınıñ saifelerini yaraştırdı. Bugün de qız yubiley aqşamını öz çıqışınen yaraştırdı. Eñ esası, elbette, ögge ilerilev. Yahşı minnetdar oquyıcılar tileyim. Mında Arzı mecmuasınen bağlı er kes toplandı. Kontsertte qırımtatar estradasınıñ parlaq yıldızları, mühlisler, sadıq oquyıcılar ve zenaatdaşlar çıqışta bulundılar. Jurnal vışıl uje na tot uroven, kogda. Mecmua öyle bir derecege yetti ki, onı endi abune seviyesine çıqarmaq mümkün. Bu pek meraqlı neşir. Anda milliy medeniyet, til, nesilden nesilge yetkizmek kerek olğan şeyler aqqında. Şairler, artistler, dizaynerler, cemaat erbapları, jurnalistler ve episi qadınlar. Yıllar devamında mecmua çoqusı adamlar içün bibliografik siyrek neşir oldı. Öz tarihı devamında mecmua tehnik ceetinden deñişti, amma evelki qıymetlerini saqlap qaldı. Arzı, Alem ve Nisvan mecmuasınıñ ananelerini ğayrıdan tiklemek maqsadınen yaratılğan edi. Onı 1906 sene Qırımda Şefika Gasprinskaya, qırımtatar maarifçisi İsmail Gasprinskiyniñ qızı tesis etti. S каждым nomerom on popolinyayetsâ. Mecmuanıñ er bir sanı dünya yüzüni körgen sayın o zengilleşe, yañı rubrikalar çıqa. Soñki rubrika Bizim devirimizniñ hanımı. Biz belli qadınlar aqta tarif etemiz, olar özlerini çeşit saalarda kösterdiler ve öz issesini qoştılar. Mecmua neşirleriniñ baş qaramanları evel-ezelden qadın-qızlar edi, öyle de qala. Tamam böyle hanımlar öz parlaq nümünesinen ilham, bilgi ve terbiye bereler. Er bir maqale ayrı real ikâyedir. Esas mevzular, ailege sevgi, bu episi Qırımnı, emekni ve, elbette, öz-özümizni sevmeknen bağlı. 60 saife, tirajı 800 nusha, bugün arzı bu parlaq renkli mecmua. Resimini Arzunıñ cıltında körmek aqta çoqusılar arz eteler, Naciye Isayeva, Maksim Golubev, Millet içün. Yürek köçüricimiz kibi çalışmaq kerek. Biz tıbbiyciler aqqında levhalar tsiklini devam etemiz. Bugün kardiolog ekim Gülnara Jornik aqqında ikâye etemiz. Hastalar içün o, ekimden ğayrı, dosttır. Er vaqıt diñlemege, vaqıt ayırmağa azır. Güzel Mambetova devam ete. Maña kelmege ne sebep oldı? Qan basımı qıynay. Gülnara Jornik er bir hastağa ayrıca yanaşa. O, oña muracaat etkenlerge müsbet duyğular ve ğayret bağışlay. Yahşı keyf tezce şifalanmağa yardım ete, degen fikirde. Ve atta tedaviylev kursı yekünlengen soñ, onıñ tırışuvlarınen urulğan yürekler aqqında unutmay. Ekim olmaq arzusına alıp kelgen yol meşaqatlı oldı. Mektepte onuncı sınıfta oquğan vaqıt sanitarka olıp çalışıp başladım. Soñ tibbiy oquv yurtunı bitirdim ve soñ bizim Qırım tibbiy universitetimizde tasil aldım. Tibbiy hadimlernen beraber yaşağanım ve qonuşqanım sebebinden ekim olmağa qarar aldım. Kardiolog olaraq endi 20 yıldan berli çalışa. Böyle işnen oğraşmağa qarar alğanına iç bir kere yazıqsınğanı yoq. Birinci kere adamnı qurtarğan vaqıt altıncı kursta oquy edi. Bu vaqa avtobusta ketken vaqıt oldı. Qadınnı balqurt çaqqan edi. Biz ekimler kelip yetkence, kerekli er şeyni yaptılar. Aydavcı da doğru yardım etti. Böyle allar onlarca oldı. Poliklinikada ve soqaqlarda yardım kösterdi. Ekim, atta beyaz halatını çıqarıp asqan ve kabinetten çıqqan soñ bile ekim sayıla. Acayip mütehassıs, aqiqiy ekim, merametli, namuslı, pek yahşı insan. O bizim pravkomımıznıñ reisi, bu işnen oğraşıp, epimizge yardım ete. Hastalar onıñ aqqında büyük sevginen ve yürek sıcaqlığınen aytalar. Bizim kardiolog ekimimiz aqqında aytmağa isteyim. O pek merametli ve diqqatlı. Oña tek iyi tileklerimni seslendirem. Kardiolognıñ işi künniñ büyük qısmını ala, poliklinika onıñ ekinci evi olıp qaldı. Amma ailesi onı er vaqıt bekley. Ve mında ekim ömür arqadaşqa ve anağa çevirile. Gülnara hanımnıñ daa bir avesligi, bu oyunlardır. Ayta ki, oyun areketleri özüni açmağa, qıyınlıqlarnı unutmağa yardım etti. Amma bel kemigine ameliyat yapılğanı sebebinden sevimli işini qaldırmağa mecbur oldı. Ekim er şeyge vaqıt tapa, er bir keçirgen künden 100% fayda almağa tırışa. Künniñ soñunda ailesine qavuşa. Tamam, yaqınları oña er kün adamlarnı qorçalamağa ilham bereler. Güzel Mambetova ve Arsen Fukala, Millet içün, Aqmescit rayonı. Ana Vatanımızda yaşayış, Qırımda repatriantlar abadanlaştırıluvı meseleleri, büyük qurucılıq ve büyük ümütlar, Cuma Cami, Süreñ memorial kompleksi ve polietnik merkez. Eñ çoq beklenilgen obyektlerni ne vaqıt tapşıracaqlar? Bu suallerge cevaplarnı Millet telekanalında Bez obmana tok-şoumızda eşite bilesiñiz. Bugün aqşam saat sekizde. Öz sualleriñizni siz içtimaiy ağlarda telekanalımıznıñ resmiy saifelerinde bere bilesiñiz. Olar efirde seslendirilir. Bugünge bu episi haberler. Millet telekanalından ayırılmañız. Hayırlı aqşamlar.